Bũmb ka be kɩsgb zug n tõdg rɩɩb Télévision Truth TV gɛtba d le poosi la fãa gilli ne woto wẽnde tɩ yaa weela ninga sẽn le pʋɩ n kõ-do tɩ na n dɩk kiba sẽn be d nugẽ ne moore tɩ d pʋɩ ne taaba bɩ ned fãa malg n dɩk zĩiga tɩ sã ne Burkina Faso tongrã naam yɩ kiuug 63 n na wa kiuug 44. Yaa kiba kãseng la ninga CEDEAO rãmb sẽn gade sẽn tũ ne bãmb tigsga sẽn pag kulems Akra, Gãna na tẽnga sẽog kiuugã rasem a tãab yʋʋm 314 pʋgẽ. Yaa rẽ tɩ sã n ne bãng mitba sẽn lʋɩsd b toogo sã yaa ne Burkina Faso politika vɩɩmã pʋgẽ lagm n kõta b tagsg zĩ-kãnga. D sã n na n tẽ a Umaru Paul Koalaga, bãmb wilgame t'a yaa bõn-sõng ne Burkina Faso. Bala ra pa sõmbe tɩ Burkina Faso rees sɩbgre sã wa mikame tɩ b rag n kẽ tak tɩ m tak pʋgẽ ne CEDEAO rãmb ye a rag n na n yɩ bũmbo sẽn ka na n sõng tẽngã sẽn zoe n be nin-bãaneg pʋgẽ bɩ d kẽng n tɩ kelgba d tʋmd n taga Mikael Tugri sẽn kolgba. Les 24 mois, pour moi, c'est le Burkina sentir bien parce que Kiug 44 sẽn kõ Burkina Faso tongrã naamã sã yaa ne maamã yaa sõma. Bala yẽsga sɩngre bũmb da ka be n wilgdẽ tɩ b rag n na n kõ Burkina Faso meng kiug 44. Tõnd tẽedame tɩ sũ-kɔta ada sɩd lʋɩɩsa toogo rasmã sẽn looge n kẽed yẽsgã pʋgẽ na yɩlg tɩ CEDEAO sak n kõ Burkina Faso kiug 44 a tongrã naab zãabã pʋgẽ. La d sakme tɩ tẽngã taoor dãmba yaa neb sẽn sak n pak b menga yẽsgã pʋgẽ, la b mi tɩ pa paamd baa fɩ tɩ b sã n keng yɛla wala b pa tak tɩ m tak pʋgẽ wakat la ninga Burkina Faso sẽn tar zulg kɛgemse wala yõ-koglgã yell ye. Rɩ yĩnga Burkina Faso rũndã rũndã ne yɛla ninsbã sẽn vɩ ne wã a sãn tolg n tõdg CEDEAO sẽn kot bũmb la ninga ne wã fasɩ fasɩ. Rɩ yĩnga tara pãng la ninga a sẽn dat n na tõog tɩ yɛla ninsbã sẽn be tẽngã sa. Bala sul-bɛda pʋgẽ Burkina Faso sẽn be wã ad b tara yel-segd bãmb me sẽn tikdi b tʋʋmã pʋgẽ. Dẽn tõnd tẽedame tɩ Burkina Faso sẽn dag n pa tak tɩ m tak pʋgẽ tɩ b na n dɩk sɩbgr n dogla a ka bũmb sẽn na n manega ye. Bala sul-bɛda sẽn tʋm to-tondra a baoogda sã ne no-sɩɩl ninga fãa sẽn gãnega wala bas yard naamã sẽn dat to-tondra ya yɛl bãmb fãa gill n kɩte tɩ Burkina Faso na n sak n ning koomã b rã-toaagã pʋga kiug 44 sãn le paas kiuug a yoobã bãmb sẽn maana yaa bũmb sẽn ta kiug 60. Dẽnd sã n ne maam yaa sõma n kõ Burkina Faso. Concession. Et comme je l'ai dit, les 24 mois plus 6 mois déjà de gouvernance, qui font 30 mois, c'est quand même assez intéressant. Et l'autre avantage peut-être pour le Burkina, c'est Nafra to Burkina Faso sẽn le tõe n paam yel-kãngã pʋgẽ yaa tɩ a na yɩ no-kẽnd paale CEDEAO sẽn na n dɩk sẽn keed Burkina Faso wɛɛngẽ n na tõog n sõnga t'a soglg yɛl kẽere wala vote rãmbã yã wala sẽn kẽed politika wɛɛngẽ. CEDEAO tõe n sõnga Burkina Faso yel-kãng wɛɛngẽ pa gũus menga yõ-koglgã zĩigẽ wã a tõe n lʋɩɩsa toog na n yãag Burkina Faso. N tẽed tɩ yaa yella ninga menga b sẽn gade yẽsgã sɩngre la sã n mikame tɩ yaa woto tẽedame tɩ Burkina Faso tõe n paamame tɩ CEDEAO yãagba sã n ne b tʋlsmã na tõog n paam pidsg wɛɛngẽ. Pourra franchement jouer son rôle. D na kell n paa yel-kãng wɛɛngẽ tɩ sã n ne CEDEAO rãmb leb n paas Burkina Faso tongrã naam taoor dãmb sẽn wʋm taaba tɩ b na n yalsg tongrã naam rasem kiuug 44 ada yaa bũmb politika zẽndaad wʋsg rãmb sẽn pʋʋsde la sã ne kẽ nengẽ wã ra sõmbame tɩ tongrã naamã sẽn dag n gada kiuug 44 bɩ rag n sɩng naam wẽ n dɩka ra tɩ yeele tɩ yʋʋm vẽkra kiuugã rasem 44 sẽn loogẽ. La CEDEAO rãmb yeelame t'a yaa bũmb sẽn na n sɩng sẽoogã kiuugã yʋʋm 314. Yaa rẽ tɩ sã n maître Benewende Stanislas Sankara yaa UNIR MPS a taoor soaba bãmb wilgame tɩ zĩ-kãng wɛɛngẽ wã bãmb sũur ka noom yɛs. Bɩ d kẽng n tɩ kelgba d tʋmd n taaga Alexi Belem naaba sẽn kolgb tɩ b kõb tagsgo. Tõe n yeelame tɩ yaa sõma la a pa ta zãng ye, pa pid zãng tɩ bõe yãmb meng mim tɩ tẽngã taoor dãmba b zoe maana wala kiuugã nu n debd yoobe. B sã n le kõb kiug 44 rat n yeelame tɩ transition wã a na n zĩnda wala kiis 60 woto, donc yʋʋmã yiibã bũmb n le rogle. Tõnd da wingame b wa na n maan assise rãmbã wankate tɩ b ra yɩɩg yʋʋmã yiibã ye, b sã n loog yʋʋmã yiibu pa sõma ye. La wakat kãngã tõnd gɛɛlã tõnd da tika bãmb sẽn deeg naamã janvier pʋgẽ wã rat n wilgame tɩ rũnnã a n keta pa doa n yɩɩg kiis 14 woto ye. La rẽ fãa yaa wala transition zãab n na n yɩ n sõma. La rũn kãngã d sã n gese a lebga ko-yũudu d sã n de sɩd sak yãme tɩ b maan wala transition. Tɩ yaa wala civil rãmbã n na n zã tẽngã wall sẽn yã n ba Michel rãmb wakatẽ wã, 2014, président Kafando Michel rãmb n zã tẽngã to-to. So-daa sẽn dag n da be meng wa da sõngdẽ rat n wilgame tɩ pa n welg sodaasã ye. La tẽngã zãabã, a yaa politika, a yaa tagsg yelle leb n me. Tõnd ne tẽn-taasã, tõnd soaba yetɩ wala rũn-kãngã yãmb yã CEDEAO rãmbã n tar tõnd n lengd bũmb la ningã yaa sodaasã zãad naamã. La sã n mikame tɩ yaa civil, tõnd pa n le paam problème zĩ-kãngã ye. La sã n wa mikame tɩ yaa naamã la sodaasã baood n tolg n dat n zã la bas zabrã, wakat kãngã miime tõnd na n yɩ toor ne tõnd wʋsgo. La tõnd pa tagsde tɩ rũn-kõnga transition wã b yetɩ b na n kõ ba yʋʋmã yiibã, juillet wotone tɩg n tãag juillet 2024 tɩ yaa bũmbu a yaa woko ne tõnd la tõe me n pa yɩ wok ne Wẽnnaam ye. Yaa tɩla ne Burkina Faso tõngrã naam taoor dãmba tɩ pids pʋleng la ninga bãmb sẽn tike n wẽn deeg naamã Roch Marc Christian Kaboré nugẽ. Yaa kibal la ninga lagm n tar sul la ninga sẽn sakde Mouvement de la Garde du Faso taoor soaba Moctar Diallo sẽn wilge yaa sẽn tũ ne bãmb sẽn tall sɛka ne kibã kɩtbã la b tõog yã n kõ b tagsg sẽn kẽ ne Burkina Faso sẽn be yali la ninga pʋgẽ wã. B kell n kosa Burkina Faso nen-buiida tɩ ned fãa maan gũusg wʋsgo la a modge tɩ goam la ninga sẽn na n yiisa noorẽ wã bɩ yaa goama sẽn na n keng sodaasã raoodo, na n keng VDP rãmbã raoodo sẽn dɩk b vɩɩmã na n zab tẽngã yĩnga, tɩ yaa bũmb sẽn na n tõog n sõng wʋsgo tɩ b tõog yi sã yaa ne zu-leeg la ninga Burkina Faso sẽn be wã pʋgẽ. A Béranger Zambelongo kõ tɩ d la vẽenem n yɩɩd woto. Nam wẽn dɩka sẽn zĩnd Burkina Faso janvier kiuur rasem 14 loogr poorẽ tɩ tãabo tõnd le goamã lagm n yaa wʋsgo lagm n tall sula buud to-tor sẽn lagm n zẽgsde n wilgd b sũ-pa naongã ne a zãabã sẽn yaa soaba kibã kɩdbã taoore lagm n tall sul n yʋʋd sẽn sakde Mouvement de la Garde du Faso koɛɛ-koɛɛga MGF rãmba. Bãmb me segame n na n kõ b takre n tẽngã nu-gãagã sẽn yaa soaba. Rẽ yĩnga b zẽka koes buud to-tor n na n kose Burkin-bi wã fãa gill kɛpɛ tɩ b base sã yaa nin-koees ninsi sẽn zẽgsd sẽn bũmb sẽn tɩɩsd vɩɩm n taara na tõog n yɩ noogo la b lagm n sog taab nin-sõmbo zabrã ne tãn-soama soodsã pʋgẽ wã tɩ rẽ n na n tõog tɩ tõoba d sã n na n kell n tẽ b sẽn zẽgs b koeesa buud toor-toorã. Mouvement de la Garde du Faso kosa politik ka zeng raado tɩ b sã n sõg taaba la b bas kɩs taaba n yã naamã zaoor n dãmba a yaa bũmb sẽn na n yɩ sõmbo sẽn kẽend ne nin-buiidã wʋm taab la b leb n kõ taab sugri vɩɩm n tar na tõog n yɩ noogo. B leb n le kosa politik ka zeng raado tɩ b sã n sog taaba zĩ-kãng me a yaa bũmb sẽn na yɩ bɛɛl la vẽense tɩ bala zĩ nin-yẽsg pa kood pʋʋgo la a welgda gomde b sẽn wa n na n tʋg n baase sã yaa ne b koeesa zẽgsã pʋgẽ wã. B pẽga sã yaa ne naamã zaoor n dãmba la b kell n wilg tɩ bãmb be poorẽ na yɩl n tõog n tɛɛlba. Leb n le koosame me tɩ b kell n kẽng taoor nin-yẽsgo politik ka zeng raado rog mig na namse la dĩinã taoor dãmb buud to-toore vɩɩm n tar na tõog n zĩnd tẽng pʋga. Nin-buiidã wʋm taab la b lebg n kõ taab sugrã zĩnd nin-yẽsg buud to-toor na tõog n zĩndi la n tar sul la wilgame tɩ boagã fãa gill kɛpɛ sã n naag taaba vɩɩm n taara Burkina Faso ka b sẽn sɩng n tẽbd n data wã a yaa bũmb sẽn na n yɩ sõmbo. B kosa sã ne ministɛr ninga sẽn geta nin-buiidã wʋm taab la b lebg n kõ taab sugrã yelle tɩ b kell n kẽng taoore ne yẽsgo na kẽnd ninga b sẽn dɩke n na n tõog n yẽse tɩ boagã fãa gill kɛpɛ sog taaba la b yẽs kãens fãa gill kɛpɛ pʋgẽ a bɛbrã bak sã n yaa ne bogre. D na wa tɩ teema bũmba tʋmasa tɩ sã ne Université de l'Unité africaine karen-biig bɛda sab korengo bãmb koobs 195 la sẽn tõog n deeg bãngr kasɛt sɛba sẽn tũ ne tigri b sẽn maan b yĩnga a taraare sẽoogã kiugrã sẽma tãab yʋʋm 323 pʋgẽ Palais des Sports sẽn be waga 2000 wagdr kandre. Bãmb sẽn paam bãngr kasɛt sɛba wotondra wilgame tɩ ned fãa sõma masã raoola menga n kẽ tʋʋm baoob wɛɛngẽ. Université wã taoor dãmba rɩka waoogr kũuni n kõ karen vugs fãa taoor dãmba b sẽn boond tɩ médaille wa bũmb sẽn na n le filb n paase la kẽng b raoodo tɩ bũmba to yaa paam bãngrã kaset sɛba bũmba to sẽn ket ne bãmba yaa modg n paam tʋʋma bɩ tɩ tak yalengo zug n bãng sẽn yɩ to-tondre. Ya bãmb 95 karen-bi-bɛd zãnga sẽn yɩ Université de l'Unité africaine, Institut africain de management kʋdgã la sẽn naag taab sũ-noogr pʋgẽ n kẽend ne kaorengã sẽn pagã koelemse wakat kãsenga sũ-noogrã buudã toor-toore sẽn dag n be ne karen-bi-bɛd la ninsba sẽn na n deeg bãngrã kaset sɛba wotondra yaa DTS, licence n leb n paas master kaorengã loogr poore. A lebga wala kʋdem bũmbu karen-bi-bɛd kareng zak kãngã pʋgẽ tɩ karen-biis sã n wa karemsã fãa b sã wa na n kõ b bãngrã kaset. Sebra tũuda ne tɩ kẽenga. Rwanda yʋʋmdã karen-zaka taoor soaba wilgdame tɩ d sã n na n ges karen-biisã sẽn karem to-tondr la bãmb sũur noomã nebã tɩ bãmb dɩkd Filip buud to-toore n kõt bola sẽn segd to-tondre. Bãmb sẽn paam bãngr kaset sebra lebga b rɩka masã n kẽ tʋʋmã baoob pʋgẽ. Sẽn kẽed yel-kãng wɛɛngẽ, tʋʋmdã yãkdga bãmb kell n kosa b kambã tɩ b yɩ sik meng rãmba la ned fãa kõ a meng sɩda ne bãngr la ninga b sẽn tara. Karen-bi-bɛda yẽ nengẽ yaa zaam n bark pʋʋsgo ne neb la ninsb fãa sẽn sẽbg b sʋka, b karen-saam-dãmba leb n paas université wã taoor dãmb nengẽ. Ad bãmb sẽn paam bãngr kaset sɛba wotondra, d neeme tɩ karen-vug fãa pʋgẽ taoor dãmba b rɩka waoogr kũuni sẽn yaa médaille rãmba n na n kõba bũmb sẽn le paasd bãmb fillbã ra sãnde la kengda b raoodo. Bãmb koabga la 14 n bao DTS, 131 n bao licence, bãmb 44 n bao mastera. Yaa bãmb fãa gill n naag taaba sũ-noogr pʋgẽ tɩ b na n pag b karen-koelemse n tũ ne tigr kãn-gãndre rogdba zo-rãmb la mitisi sẽn zẽk b noor n wa maan kaseto. Na wa tɩ basa ne wɩsgr masã tɩ sã ne Grand Prix Cyclisme Savane Média a noorã yiib n soaba tõogame n zoe Ataraare sẽoogã kiuug rasem a tãab yʋʋm 313 pʋgẽ. Yaa kubri ne wogdg tɩ sʋka la we-tabdba sẽn na n tõoge n tab n yɩɩg taaba wa na wa zugẽ ne ninga sẽn dɩka kũm-bõnga. Rwanda yʋʋmda yaa Burɛma Nana n be Ajak, bãmb n dɩk sã ne Rwanda kũm-bõngã. Al Abdulayi Rwamba taoore bãmb sẽn dɩk sã yaa ne Pipi Vuka rɩɩgã yʋʋmdã. A tʋlsmã sã ne Savane Media rãmbã yaa sẽn na yɩl tɩ Burkina Faso we-tabdba paamd wags taabra la wakat buud fãa bũmb sẽn na n tõog n sõngba tɩ b soglg Tour du Faso wã. A Béranger Zambelongo zĩnda bendre n yɩ kaseto bɩ d paam vẽenem n yɩɩd woto. Yaa we-tabd bãmb 14 la yembre sẽn yik leb rãmb bãmb 53 Burkina Faso kande na n tõog n kẽes b toogo Grand Prix Savane Média a bʋka yiib n soaba. Yaa tɩ bãng tɩ b yɩ kubri n na n tab n kẽ wogdgo sẽn na n ta kilomɛtr 51 b tõndre. B sẽn wa leb n tog n ta Charles de Gaulle b tõnde, b wẽeme n gilg sẽn na n ta kilomɛtr 29 botom. La sẽn wa na n tog n base, yaa tɩ bãng tɩ tabdba bo tõnda nika fãa gill kɛ pete tɩ b sɩd-sɩda la baasg zãnga. A Burɛɛmã nana sẽn be ne AJCK, bãmb n wa n tog n lʋɩ taoore nin-tab kãngã wã sã yẽ ne bãmba a wilgame tɩ yaa wẽnd kũuni. Zambia na nonga ya tõnd n tabe équipe fãa n tabe, équipe fãa n tabe, yaa wẽnd kũuni. Donc wẽnd sãn pʋlem bũmb ninga ninsaal ka tõe n yika ye, wẽnd kũuni ninsaal ka yikde. Donc wẽnd sẽn wa n pʋ tɩ wẽnd sẽn pʋlem tɩ yõona tõnd dẽnna ya tõnd sẽn paama. Entraîneur yeelame tɩ rũndã kurusã bala bɩ tõnd modg n tab bala tõnd me tɩ taba wẽnnaam kũumẽ bala. Yãmb tʋgm-tʋgdmã wã tõnd eseelame n maan bogd yɩre la ka zemse wa n taka wa masã la tõnd ka y saba sõa a dernière minute a pʋl me wa nigame yõke tɩ tõnd le tãnte. Wẽnd sẽn pʋlmã a taabe n ta wa zemsame. Donc d pẽgdame soaba Wẽnnaam barka. Abubakar Zida tɩ b boond t'a Sɩd naaba, bãmb sẽn vigl sã n yaa ne wiidoo tabr b tonda bãmb pa yibg tɩ b zẽg sab koees boto-toro n wilgi tɩ b sũur yaa noogo ne nin-buiidã sẽn yi zulem yiibu n na n yãagba. Yã soab nao kõ tõnd sũ-keelem mosã tɩ tʋʋm ning tõnd sẽn tʋmã d ka tudg ye. Bala yãmb sã n gese Burkina Faso, a yaa bũmb ninga n kɩt tɩ tõnd yãk yame tɩ d na n maana Grand Prix Savane. Tɩ bõe, wiida yaa nanam Burkina Faso ka ned ka be Burkina ka y t'a ka zom weefe bas wa n pa le zombd me t'a la wakat tɩ f ra zombd weefo. Dẽn so tɩ tõnd yetɩ wiida sẽn yaa wiida na tẽng yaa kaane wã d na n maana wiida kursi. La sã n gese hal yibeoogẽ n sɩng ne hal commune rurale kubrẽ wã gilg n wa tã tẽngã sʋk kaane yaa zãma ka tɛka la sẽn yɩ na n ges b nina yõoda. Dẽn tõnd sũur yaa noog wʋsgo ne tʋʋm ning sẽn tʋma. Tẽegr tɩ na n tẽ yã tɩ neb 14 la yembrã sã n yi sã yaa ne club rãmb bãmb 53 n na n kẽes b toogo Grand Prix Savane Média wã. Sẽn wa n na n tog n baase, yaa tɩ bãng t'a Dauda Sulama, bãmb zĩnda sã yaa ne yiib n soab zĩigẽ n kell n tog n pʋg ne Wahabu Buda sẽn be ne AJCK. We-tabd kãagã b sẽn boonda soaba t'a Paul Doma wã, bãmb tog n zĩnda sã yaa ne wa n soab zĩigẽ. Rẽ yĩnga neb nins sẽn vigl b tʋʋmdã sɛk leb n le kõ vẽere ne naoor a tãab soaba. Dẽnd yaa kaane na n yalsd rũndã kiba wa Télévision 3 TV gɛtba nan tɩ d pʋʋs taaba bãng sa tɩ yãmb sã n sɩbg y bi-bɛɛga y to bi-bɛɛga wat n kʋ yãmb yɩɩnga. Dẽnd rẽ wã ned fãa maan gũusg wʋsgo ne noelem la ninsba a sẽn me n dɩkd sẽn kẽed kamba wubra wɛɛngẽ sɛk ne rɩ wẽn-taasg beoogo y bark ne y kɩs sɩdengo. Wẽnna sõsg fãa gill laafɩ.